analozedwa ndi aneba ake zaka 20 zapitazo ndipo anafa miyendo mpaka pano. Amayenda ndi matako komanso ndovutika zedi. Zinatheka bwanji aneba kuloza mkuluyu? Nanga kodi anawalakwiranje anebawa? Moyo wake wa tsiku lililonse umakhala motani? Ndine Dini Studios, khalani pompo pomwe nkhani ikupitilira. Osayiwala kupanga like komanso share kuti tidziwe zoti nkhanizi mukusangalasidwa nazo. Dzina lake ndi Nahimana John. Zaka 20 zapitazo moyo wake umayenda bwino kwambiri monga tonse umayendera. Tsiku limodzi lokha moyo wa Nahimana unasinthiratu kwa mpaka kalekale. Ndi wa ku Uganda ndipo ali ndi zaka 50. Tiye ndikulongosoleleni ndikubwezeni mbuyo zaka 20 zapitazo. Nahimana anasamuka kuchokera ku muzi kwawo kupita dera lina komwe anapeza nyumba. Ndiye paja mumadziwa timakhala ndi maneba athu choncho. Nahimana anayandikana ndi mzimayi wina olongolola ndi ovuta zedi. Amakhala naye mopirira momwemo masiku nkumapita. Koma tsiku lina anasemphana zinthu zopanda pake zenizeni ndipo aneba anaopseza Nahimana kuti sapanga za masanje pachifukwa ichi amuonesa mzibambo uyu mbonaona. Tsiku lotsatira mzimayiyu anakakumba kadzenje pa khomo la Nahimana ndi kukwirirapo mankhwala ndipo Nahimana atadutsapo mapazi anayamba kuzizira ndi kuwawa. Kenako miyendo yonse kuzizira ndipo kenako mtima kuyamba kuwawa. Anakuwa mokweza mzibambo koma nanga kodi kukuwako kukanamuthandiza chani? Anathamangisidwa ku chipatala komwe akuti sanapeze vuto lina lililonse. Ayesa zipatala zosiyanasiyana koma madotolo sanaone vuto Nahimana. Kenako Nahimana chilema chinamupeza kuusana chonchi. Kuphatikizapo zaka zingapo zitadusa mkazi wake wa Nahimana atamuona kuti mamunayu sangathe kusamalanso banja monga momwe ankachitira, anamuthawa Nahimana ndi kumusiya ndi ana awiri iye ndikukakwatiwa ndi mamuna wina kutali. Nahimana anasamusidwa komwe analozedwako ndi kumakakhala uku akukhalako sapanga kanthu monga momwe mukumuoneramo. Ndipo mnyamata uyu ndi mwana wake woyamba wa bambowa, dzina lake ndi Theugen. Ndiyemwe amasamala khomoli pomakalima maganyu m'minda mwa anthu nkumathandiza khomoli. Amapita ku sukulu ndipo ali standard 6 koma ngakhale zili chonchi moyo wa mwanayu ndi wazipweteko zambiri. Bambo ake sayenda, amayenda chathako mmene akuchitirapo. Dzina langa ndine Theugen. Nthawi zambuyo bambangawa ankafuna kuzipa koma zinakanika. Moyo panopa ndi wowawa kwambiri chifukwa ndimagwira ntchito zotopesa zosakhala za saizi yanga. Ndimangopempha Mulungu kuti mwina kumwe kuli mayi angapo angatikumbukire ndi kubwerera kamba zoti mkanga John amakhala akuwakumbukira nthawi zonse ndipo mwina athapuzati ndiwombola ine kuchipinjo ichi ndili nachochi. Ndimakhala wotopa nthawi zonse kamba ka ntchito zomwe ndimagwira. Mulungu amuchitire chisoni nthawi zonse komanso achitire chifundo ndi kuwapepusira mavuto omwe ali nawo anthuwa ku Uganda. Kodi munayambapo mwamva za Premier Herbal Company? Mwina atunkutheka aka ndikoyamba kumva. Awa Premier Herbal Company ndi akatswiri omwe akudziwika ndi kuchiza matenda ochuluka zedi. Ali ndi mahebo othandiza BP, sugar, matenda a mtima, kuotcha mapazi, kuklina chikotsotso, chindoko, mauka, mabomu, maansazi, chiwindi ndi zina zambiri kuti nditchule kuti dera nkutheka mwayesapo ena sizinatheke. Ayeseni a Premier Herbal Company kuti musiyanise. Akupezeka chigawo cha kumpoto kukaronga pafupi ndi Mzuzu Depot. Ayimbireni manambala mukuwaonawa akufotokozereni zambiri okha.